Чӑваш Республикин ҫитес ҫулхи бюджечӗн тупӑшӗ 77 миллиард тенкӗ ытла пулӗ. Ҫав шутра хамӑрӑн тупӑш 42 миллиард тенке яхӑн. Тӑкаксем 80 миллиард тенкӗ ытларах. Ун ҫинчен Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче финанс министрӗ Михаил Ноздряков каласа пачӗ. Бюджет проектне хатӗрленӗ чухне консервативлӑ курӑма тӗпе хунӑ, анчах вӑл та палӑртнӑ проектсене ӗҫе кӗртме кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах бюджет шучӗпе тӳрре кӑлармалли ҫӗнӗ ҫул-йӗрсене пурнӑҫлама та май парать. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви тунӑ йышӑнусене кура республика бюджечӗ улшӑнма та пултарать. Тӳрлетӳсем кӗртесси паллӑ терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Хушма укҫа кӗни те пысӑк пулӑшу пама пултарасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Ен финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Тӗслӗхрен, республика экономикипе социаллӑ тытӑмне аталантаракан уйрӑм программа, коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗре ҫӗнетессипе ӗҫлекен фонд, концесси килӗшӗвӗсем. Вӗсем республика хыснине темиҫешер миллиард тенкӗ укҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн экономикине аталантарма, социаллӑ пурнӑҫне лайӑхлатма май парӗҫ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ тытӑмне 22 миллиард тенкӗ ытла, социаллӑ политикӑна пурнӑҫлама 19 миллиард тенкӗ, экономикӑна аталантарма 14 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗсене пурнӑҫлама самай укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ачасене, аслӑ ӑрурисене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пурне те шута илнӗ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗ ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет документне ырларӗ. Ӑна малалла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тишкерӗҫ.